Is cínte nach éon gnála bhí le líonne. Cé cheapach ag tús na bliana gur bhíad fórne na Gaillimhe agus Childara a bheachart sílar for chrócaine. Achas ála bhí agus bhí beocht an air. Bhí atmosférin scotí biste chomá an 65 míle duine fór ticket a tuairt chuile haciíochta léchra imartha. Siad fearannéar thos go láidir agus chud an scór breáise ag Michael Donlan tí faointe idir na fórne. Ach níor thug sé bhád ar choirthe lein buile agad chéine bhla. Dermot Early a bá gúlan angaí trí sárabar Willie McCreary. Chuine Carla Dwyer i aidir sásta nuair a fuair sin lábhan nóachtar ar gairí fahíonn seo agus nuair a cheoltí thar drasna an líráid. Rud a dag trí faointeach an cíneáid ina gleaham. Scéal eile ar fad a bhí sa dara le. Níor ar le fir Childara chuneal sús le tosí na Gaillimhe agus nuair fuair Pádraig Joyce an níor German le Carnaige ní bhachach dear amháin ar a scéal. Bhí na Gaillimhe fiáin teoil agus deach fallan faoin na stúr. Ringe cool bád Childara chuile iireachta idir na chuneal sa glufa ach níor a rudaí leiló ar a lá. Jerry le Thomas Meehan iireacht Dermot Early i cheansú agus sin posta a chlí Brian Murphy. Is cos a grafún siar a chur an Sam Maguire im léana agus dí muinte na Gaillimhe lán sásta balla chur a fáil go. All week it was not about Kildare, not about Galway. We're all Ireland champions now, and we're there, and it's brilliant. Winter Conlon na Gaillimhe, Winter Conlon. Níag seaca sé an bhíon dearnach a grú Peladóir na Gaillimhe Sam Maguire ach tá deab dúnta neochú agus tá se gáil treasan na seanna mine chomh fad le carna drabh. Ruairi mac an numar 19 barca chrócaí.